Noong 26 duar bagurya kontinisi Havar Karbi Riso Nimso Rong Kepaman Ponji Aphan Kachesik Chedang do desangse. Nonang kleji pre achiklo ni phai kepen krekathom an Karbi kheita mekthang jutang jubat cheteng nang ne pupen Havar Karbi Riso Nimso Rong kibi Ponji Aphan Nong 26 duar bagurya kontinisi ang kangalong dolomra rong marjong along Havar Karbi Riso Nimso Rong kibi Aphan Kachesik Chedang ponbom tanglo. Bangso along Havar amelong kacepatir pi Ponji lake labangso Karbi Riso Nimso Rong kecheng penju yutiglong an keja Ponji kelang cari Ponji abang tuan tungamen lake la hello mai phu lake sunaram sing nar KCS mai phu kong chunbang lake sonok sing be KCS along kong chunbang lapen finance convent or lake town chairman mongor sing kerang lapen reception committee mai phu lake biren tok bi lapen reception committee kong chunbang lake joining ti kathar lapen fooding convener lake daniar terang lapen Havar Karbi Riso Nimso Rong Kepaman along dorde kophe pencheng lok kachirap kachitu dun bang pu lake duar bagori tonesis kontinisi MSc mate Karbiang rong autonomous concierge education EM recharge tok bi sitame cherap chitu dun po lapen duar bagori tonesis kontinisi VDC chairman sir koi rong par pen sitame bangso Karbi Havar Riso Nimso Rong Kepaman Ponji along dorde kophe along cherap chitu dun po lapen Havar amay pen kato kabe Karbi jutang jubat kaching hon solangdo arado Aphan sitame la nipli an Havar Karbi Riso Nimso Rong Kepaman Ponji along alira cham nang kipidun Aphan chuniri padopon lapen mekthang Karbi pindeng sumpot kaching thang pen kebang Aphan pachini pon lapen jutang jubat hello khaya chethe lasi nangbar non Havar Karbi Riso Nimso Rong Kepaman along plam along an News Desk Report, All India 24/7 News.